Хӑна. Ирхи хӑна. Паян эпир ир-ирех туссем пултарулӑх пирки калаҫатпӑр. Пирӗн пата вара питӗ пултаруллӑ ҫын килчӗ-ха паян ир-ирех хӑнана. Пирӗн патра хӑнара паян Василий Иванович Андюков. Ҫапла. Вӑл Сарӑтуйӗнчен килсе ҫитнӗ. Сарӑтуйӗнчи чӑвашсен ентеш наципе культура автономийӗн ертӳҫин ҫумӗ, Вольск районӗнчи Калмантай ялӗнчи культура центрӗн ертӳҫи. Ырӑ ир сунатпӑр сире, Василий Иванович. Тавтапуҫ сире мана Чӑваш наци телевидение чӗннӗшӗн. Пур кам пире пӑхать халӗ, пурне те ырӑ ир вара. Эсир ҫав тери аякран килсе ҫитнӗ, хисеплӗ Василий Иванович. Вара инҫетрен 550 ҫухрӑм кунта. 550 500 ҫухрӑм. От ҫитсе час килемелле. Вот питӗ интереслӗ пулса карӑ-ха, 550 ҫухрӑм. Унта та чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. О, чӑвашсем станчах ҫук. Калаҫҫӗ пирӗн ак ялта ҫапла калаҫҫӗ. Ҫер чиста пурӑнать, чӑваш пурӑнать ӗнтӗ. Пирӗн ялта кун пек пулса ирнӗ. Калнӑ Сахалина кайнӑ. Пирӗн Кӑлманта чӑвашӗ. Ну, кунта ӗнтӗ чӑвашсем ҫук тесе шухӑшлать. Пӑхать, хамӑр ялтанах арҫын ҫирӗ хирӗҫ. Эсӗ-и эпӗ? Эпӗ мӗнле кунта ҫаклантӑм? Куратни Сахалинта та чӑвашсем пур. А Саратов чӑвашсем, Саратов чӑвашӗнче сакӑр чӑваш яльчик мӗн пӗр шестидесятом году леш мӗнрет ӗмӗрте. А халӗ тӑватӑ чӑваш ялӗ пур. Самый пысӑкки Казанла. Между прочим, я вырӑсла та каласа между прочим, пӗлетри мӗн, самый анатри мӗн населенный пункт чувашский вара порта пӗлӗр Казанла пулать. А Саратов облаҫӗнче вара тӑватӑ чӑваш ялӗ Казанла, Шорду, Шняю и пирӗн Кӑлмантай ялӗ. Кӑлмантай ялӗ пулать пирӗн. Веҫе ҫырнӑ Ашмарин кӗнеки ҫинче пулать тӗне кӳртмен арҫын ячӗ. Ак кун пек эпир. Вот ҫапла. Ну, пирӗн чӑваш ялӗсем халь ӗнтӗ унта. Как эпир чӑваш ялӗ пирӗн оҫӗне калаҫать. Хӑҫан Станьял Виталий Петрович конта пирӗн патра ик раз пулчӗ вӑл и ҫырса хучӗ. Эпир мӗн тури чӑвашсем пек калаҫатпӑр терӗ, оҫӗне калаҫатпӑр терӗ. Ну, калаҫма могу нумай каласа кӑтартма чӑвашсем пирки тата. И конта пире мана йыхӑрса яч, мана конта йыхӑрса яч пӗлетнимшӗн. Ыран конта, ҫок паян конта пулать чӑваш тумӗ, те, праздник чувашский тумӗ. Ҫапла чӑваш тумӗ. Вот Василий Иванович, хам та ҫавӑн пирки ыйтасшӑнччӗ. Эсир яланах ҫӑпатапа ҫӳретӗр тесшӗнччӗ. Ҫук, ҫӑпатни халь яма яла. Ҫуркунне анчах-и? Ҫуркунне мар. Халях только мӗнсене праздниксене йыхӑраҫҫӗ, фестивальсене. Эп конта каждый ҫул мӗнре Чӑваш Республики конӗнче эп конта. Конта и йыхӑраҫҫӗ конта мана тата кроме этого йыхӑрса яраҫҫӗ конта праздниксене эп та йыхӑраҫҫӗ. И конта паян мана йыхӑрса ячӗ. Эпӗ чӑваш тумӗнче ачасемпеле пӗрле мӗн мастер-класс ҫӑпата почтине кӑтартса кӑтартап вӗрентеп. 14-мӗш ҫулта мана Сочи областной управлени культуры ячӗ. Пӗлтӗр Крымра чикернеччӗ, унта ҫӑпата турӑмӑр. Кӑҫал уже планировать турӗҫ Байкала илсе каятпӑр теҫҫӗ. И хамӑр ялта Пензенск облаҫа йыхӑрчӗ ҫинче уже 1 апреля каймалла. И ҫӳреп апла йыхӑраҫҫӗ. 40 ҫул клубра ӗҫлерӗм. И халь 40 ҫул каран ӗҫлесе пӗтертӗм те. И калар, мӗн, килте нимӗн ӗҫсӗр ларап. Астус илтӗм атте ҫӑпата туннине. Атте вӗренттӗр мана ҫӑпата туннине. Карӑм та хопӑ, мӗн, касрӑм та, шӗшлӗсене топрӑм та аттенне и тума тытӑнтӑм ҫӑпата. Вот ҫапла. Атте вӗрентмерӗ мана, но калатчӗ. Ваҫҫа пӑх ҫапла тӑваҫҫӗ, ҫапла тӑваҫҫӗ, ҫапла тӑваҫҫӗ. Ну, халях вӗренсе карӑм, пӑхӑр мӗнле, намӑс-и, намӑс мар-и? Тӗлӗнмелле, питӗ интереслӗ. Эпир ӗнтӗ паҫӑр та пӑхрӑмӑр, питӗ хавхалантӑмӑр. Ҫапла. И вот кунта мӗнле чӑваш вӗсем ҫӑраллӑ тӗрлӗ пулӑ теҫҫӗ. Но эпӗ мӗне ҫӑпатисене тӑваҫҫӗ кӗлерен, а чӑвашла тӑваҫҫӗ сӑмсаран тытӑнаҫҫӗ, кунтанах тытӑнаҫҫӗ. Кӑна акӑ кӗлӗнчен тытӑннӑ мӗнне. Ну, ял кӑтартма кунта вӑхӑт ҫук ӗнтӗ. Ну, мӗнле? И чӑваш ҫӑпатне тӑваҫҫӗ пӗлетне мӗнне, а кӑна вара тума вӗрентӗм. Кӑна илеҫҫӗ вара мӗн? Аккунта ҫакса ҫӳреҫҫӗ, и машина ҫине ҫакса ҫӳреҫҫӗ, машина кассовый патне ҫакса ҫӳреҫҫӗ. Ак пӑхӑр вара мӗнле. Мӗн, намӑс мар пулӗ? Питӗ чаплӑ. Ку пӗчӗк ҫӑпатасене пире валли парне илсе килтӗр пулӗ? Обязательно. Вы что, мана ушкаларӗҫ. Пит чиперккесем унта лараҫҫӗ терӗҫ. Иплетри мӗнтен? Ҫӑпатне тӑваҫҫӗ вӗт те вӑл мӗнре? Ах, пошӑтран теҫҫӗ, ҫӑка пошӑтне. Пошӑтне вара касаҫҫӗ, хатӗрлеҫҫӗ. Май пӗтнӗ ҫӗртре те и июнь тытӑннӑ ҫӗртре. Хӑйӗн вӑхӑчӗ пур. Хӑйӗн вӑхӑчӗ пур. Сок мӗн йывӑҫ ҫинчен ахӑр эсир пӗлетӗр пуль шӑхличӗ епле тӑваҫҫӗ хӑҫана вот ҫав вӑхӑтра и ҫӑпата тӑваҫҫӗ пит ял пурте тӑваҫҫӗ ҫӑка хоппинчен хӑпа ҫӑка хоппинчен тӑваҫҫӗ и ҫавӑн чухне вӑл шлаплатса хӑйӗнчен йывӑҫ уйӑрлать шлап тӑвать и уйрӑлса каять. Пит ҫӑмӑл илме. Кайран ҫапла мӗне ҫаплах ҫавӑрса хуран вӗсене и типет вӑлах выртать пилӗк олтӑ ҫол может выртма. Кайран ҫӑпата эп тума тытӑнап та, а, тата мӗн ҫӑка хоппӑнчен мар тӑваҫҫӗ та, атте калатчӗ ман та йӑмра хоппӑнчен те тӑваҫҫӗ. Но йӑмра хоппӑнчен пит тет корӑх ҫинче шӑвать тетчӗ атте. И пит мӗн ҫат ҫӗрлет теҫҫӗ, ҫат ҫӗрлет теҫҫӗ. Ну, карян кӑна халяк эп аслӑ кайӗнчен кӳртеп, кӳртеп те, и карян ҫӗҫӗпеле, ну, ялкаласа кӑтартасем, ялт мар ӗнтӗ, нумай кунта. А ҫаплах вара, а ҫаплах касап варак, а ҫаплах. Лента тӑвапа, а ҫаплах. А ҫапла. И каҫап. И пӑхӑр-ха, ҫак начарккаран а ҫапла япаласем пулаҫҫӗ. Пӑхӑр-ха. Атте калатчӗ, пӑха ҫӳпӗрен пулатчӗ пушмак тӑхӑнмалли теҫҫӗ. И аҫак вара пушӑт мар-ха. Кӑна ҫӑпата тумаҫҫӗ-ха кунтан. Пушӑчӗ вара пулать аҫакакӑ. Ак пушӑчӗ. Аҫакак пушӑчӗ. Аҫак хорӑне уйӑрмалла пушӑнчен. Мӗнле майпа? Майпала он пур. Кунта вырӑн ҫук сирӗн те-ха. Ну, аҫаплах алӑк ҫине тытап ак аҫапла. И аҫаплах мӗн Туртатӑр. Туртатӑр унталла кунталла. И вӑл тӑршшӗпех хӑш уйӑрлать. Хорри шалтан как пошӑт пулать. Ҫак а хӑшӗ уйрӑлмас пекӗпе ҫапла шуратса та стаминӗсене. И карян та хайчилен ҫаплакӗ. Хайчилен вӑл хайчилен те ҫаплак вара мӗн пӗр пек полтӑр чтоб. А тытӑннӑ ҫӗртен те вӗҫне ҫитсен пӗр пек полтӑр сарлакӑшӗ. Ӑнланмалла. Ага. И чем пӗр пекрех, чем чиперрех ҫӑпати пулать. Ага. И ҫапла. И если хатӗрлесе хурсан ҫапла, И мана нумай раз ыйтаҫҫӗ мӗнре, хытса кайма па ыйтаҫҫӗ. Нумай миҫе вӑхӑтра тӑватӑн ҫӑпатана? Аха, мӗн чул вӑхӑт? Ку пире те кӑсӑклантарать. Мӗн чухлах. Ну, а ҫакӑн пек ҫӑпатана акӑ, акӑ. Енчен те ал айӗнче йӑлтах пӗтӗм ӗҫ материалӗ пулсассӑн. Ак хатӗрлесе хутӑм. Ак халӗ кӑларап та икӗ час ҫурра пӗрне тӑвап. Те икӗ час ҫуррине тепре. Пӗр пилӗк олтӑ час хушшинче пӗрне тӑватӑн. Ну, пӗлетни мӗн та? Ак пурте думает вӗсем ҫӑпатан лартӑн та тӑван. Ну, атте те мана ак чӑваша, чӑваша тӗлӗнтерейместӗн ҫӑпатапа. Кунта-ха пур нумай ҫӑпата тӑвакансем. Нумай. Хӗрарӑмсем. Эпир ак Сергей Васильевич Иван, мӗн, руководитель Чувашской автономии Саратовской области кӗтӗмӗр амӑш патне. И амӑшӗ калать, эп те чӑваш ҫӑпата тунӑ тет. Ӑна уже 70 саккӑрта вӑл. Эп те ҫӑпата тунӑ тет. Хӗрарӑм пирӗн ялта ҫӑматасем тӑваҫҫӗ. И вот мӗн, Ӑна ведь без конца шыв ҫине йӗпетсе тӑмалла. Ак йӗпекен тӑван-тӑван та типӗтет, а ҫаксем шарт хуҫӑлма тытӑнаҫҫӗ. Йӗпетсе тряпка ҫине обязательно чӑркаса хуран та пӗр вун-вун пилӗк минутран илен те тепӗр хут тӑван. И тепӗр хут тун ҫӳне вара вӑл хуратни мӗн тери ав хуҫӑлмасть халь. Чӗн пек пулнӑ. Эпӗ Саратовск облаҫра мана йыхӑрчӗҫ те Саратовра Саратов туйне час-час йыхӑраҫҫӗ унта. И унта самый вӑйлӑ ҫын Саратовск облаҫӗ. Он аллисем витре холнӑш. Поездсем, поездсем сӗтӗрет, проходсем сӗтӗрет. Ну, а ҫурӑна ҫапла шкап пек. Ага. Калаҫса карӑмӑр та, и ӑна каларӗҫ мана. Эс вӑйлӑ ҫын терӗҫ, ну, вырӑс ачисем. Ак поштне татса пӑрах, татса пӑх-ха терӗҫ. Ага. Ак эсӗр те вӑйлӑсем, ҫамрӑксем. Туртса Туртса ҫапла. Мӗн, мӗн тумарӗ, тортмарӗ, шантармарӗ тортма. А орехисем ак сирӗн пек ҫамрӑксем тортрӗҫ, хӑть мӗнле тортса пӑхӑр, татаймастӑн на. Хӑть мӗнле торт татаймастӑн. Вот ҫапла. Итра мӗнле каласшӑн? Эх, питӗ туртса пӑхас кӑмӑл пурччӗ. Атя, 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 унта мӗн тӑваймап, унта пыраймап пулӗ. Оппа, тортса, ага, тортса пӑхӑр. Татайри. Хытӑ, хытӑрах тортӑр. Малтанах Аленана пар-ха. Алена час Ҫук, ҫук, Чи малтанах хам ҫурӑлса каяп пуль. Тӗкӗнместӗп те манран пулмасть. Алена тартать. Ҫапла. Вот, шӑрши те аван шӑрши. Шӑрши тата мӗн тери аван. Ну, мӗнле тата? Эсир пӗлетри, что ҫӑпатӑне. Ҫапла калап тата, вулан эп нумай, ман унта музей тата, ҫӳрема ку сайтне пама, сайтӗнче унта музей унта пит аван. Это самый лучший Саратов областӗнче самый музей. Кӗрен те Чувашский подворье тенӗ. Кайран чӑваш пӳртне кӗрен. Кайран краеведение военный тем, но он пирки мар. И унта мӗн, самый главный калаҫҫӗ то, что чӑваш, чӑвашсем, унта чӑвашсем, мӗн, когда Красная Армия образовалась в 18 году, том-томлантарма салтакӗсене пулман. И именно чӑваша, чӑваша обрат, мӗне, Ленин ыйтать, туса пар-ха чӑвашсем. Чӑвашсем пире ҫӑпатасем красный гвардейцсене томлан, томланма ҫук нимте. И туса панӑ миллион ытла чӑвашсем ҫӑпата парри тунӑ. Ҫӑпата пар, ҫӑпата, миллион ытла пар. Ну, мӗнле каламалла та, ҫӑпати хотя вӑл аван япала ҫӑпата тетпӗр, но России лапӑтный Русь теҫҫӗ, и чӑвашне те Русь теҫҫӗ. Но ӑна чӑваш ҫӑпатине тӑнӑ финсем те тунӑ, немцсем те тӑхӑннӑ, поляксем те тӑхӑннӑ. И ҫӑпатине тата юратнӑ тӑхӑннине Петр Первый ҫӑпата тума шухӑшланӑ, но так и вӗренеймен теҫҫӗ, истори калать. Каланӑ. Вӑл каланӑ, Петр Первый каланӑ. Мӗнле-ха? Лап теплест, этот, мӗнле, ак чӗлхе вӗҫӗнче. Мӗнле-ха? Не сметану есть пуль? Ҫук, не сметану мар. Халь мантӑм-ха. Вот, в общем, стар, стар, а, лапти старый ковырять с голоду помирать тенӗ. В общем, ҫӑпатапа пуяймастӑн тени пулать школьнде. И каран Лев Толстой Ясный Полянара ҫӑпата тӑхӑнса ҫулнӑ. А Ломоносов, пӗлетӗр боль, Хӑлмагор, мӗнрен, Хӑлмагорӗнчен хӑйӗнчен Мурманскран ҫуран Мускава ҫитнӗ. А пирӗн пӗрскер каласа кӑтартас-ха. Выҫлӑх вӑхӑтра хӑҫанах 33 году выҫлӑх полнӑ Атӑла тӑрӑх. И онда выҫлӑх полнӑ. Выҫлӑх ҫынсене, ой, калама та мар, мӗн, пит пӑкалон пытаракан пулман. Пытаракан пул проволоккасенче эпӗ ыйтса пӗлнӗ. Ҫынсем выртнӑ, пӳртекерен мӗн, вилӗсем выртнӑ. И ҫав вӑхӑтра пӗр арҫынах сирӗн пек ҫамрӑк ачисем пулнӑ хӑйсем, пиҫтватача. Что выҫҫан вилччӗр, ҫона хӗллере ҫона тытнӑ та саласка тейпӗрнӗ. И килнӗ чӑваша. Пӗр мӑйӑх ҫӑнӑх хурать те и каялла каять. 550 ҫухрӑм. И пока кили, кайса киличчен мӗн пилӗк пара олтӑ пар ҫӑпата ҫитнӗ. Пӗр ҫухрӑм, вун ҫухрӑма пӗр пар ҫӑмата. И пӗр хӗрарӑм, пит турра ӗненекен хӗрарӑм, кайнӑ мӗне Киева кӗлтума. Вӑл каласа кӑтарт пулнӑ, 14 пар ҫитнӗ унта кайсен. Так что ҫӑпата вӑл, этот, как вӑл ҫӑпата, хотя вӑл ҫапла ятла каласа тепӗр Мана калатчӗҫ, пит хытӑ ӗҫленӗ вӑхӑтра, ҫолнӑ вӑхӑтра и мӗн, тырӑ пухнӑ вӑхӑтра тӑват-пилӗк олтӑкона теҫҫӗ, пырать пулнӑ. А хӑҫан хӗллере выртнӑ, вӑл и эрне ӗҫленӗ ӗҫни. Вот, ҫапла. Паллах, Василий Иванович, каласа памаллисем нумай пуль ӗнтӗ. Каласа памалли тата. Питӗ ҫапла, питӗ кӑсӑклӑ. Анчах та шел пулин те пирӗн вӑхӑчӗ те нумаях мар. А ҫакна каласшӑнччӗ та, пӗр секунд та. А ҫакна. Пирӗн эсир эпир чӑвашра халь эпир. И чӑваш конгресс пур пирӗн кунта. И последний ҫулсенче пирӗн чӑвашский конгресс хӑйӗн ӗҫне кӑтартать, чӑн-чӑнахах кӑтартать. Халь эпир пирӗн патан примерно пирӗн Саратов тӳвинче каждый ҫул хамӑр акатуй тӑватпӑр. Чӑвашран пирӗн пата килеҫҫӗ час-час мӗне концертсем Юрӑҫсем, аха. Клементьева недавно виҫҫӗмӗш мартра им сирӗн тохри конта тытӑнчӗ, кӑтартма тытӑнтӑр эсир. Третий мартра, те? Ҫапла пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче. И хайхи онда ман пата ялта звонить тӑваҫҫӗ. Вале Василий Иванович, Вася мучи, Клементий Валерий Ивановича, Валерий Леонидовича кӑтартаҫҫӗ онда теҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла. И Клементий Валерий Иванович тоже пит тӑрӑшать. Вӑл Саратов консерваторине пӗтернӗ, Саратовра вӗреннӗ вӑл онда. И Саратов облаҫӗнче вӑл мӗне руководитель чувашской автономии пулнӑ, халь конта килнӗ. И халь вӑл йыхӑрса ячӗ мана конта, Угасловпала пӗрле йыхӑрса ячӗ. Вот. Халь пӗлтӗр Крыма та илсе карӗҫ. И, как говорится, халь чӑвашсем эпир пӗр-пӗрне пӗлме тытӑнтӑмӑр. А туманнӑччӗ. Например, чӑвашларла мана Ҫорҫӑ Паксар пӗлет ӗнтӗ, Ваҫҫа мучи теҫҫӗ. Халӗ Пензенский облаҫра тоже пӗлеҫҫӗ, пӗр-пӗрне пӗлетпӗр. О, здорово станапӑр. Ульяновск облаҫра пӗр-пӗрне, Татарстанда, Башкирстанда. Халӗ эпир пӗр-пӗрне хӑйӗн ӗҫне кӑтартать. Чӑн-чӑнахах ӗҫлеҫҫӗ вӗсем халӗ. Чӑнахах Конгресӑн хӑйӗн ӗҫӗ пур, ҫавна кӑтартаҫҫӗ. Ну, мӗн тата калас. И сире кунта ялт каласа кӑтартаймап сире. Ман ялти ҫынсем и хамран каласас килет сире особенно халях. Эсир 3 марта тохар эфира тохӑр и уже пӗлеҫҫӗ, пӗр-пӗрне калаҫ чӑваш ялӗнче. Василий Иванович вообще мучи васту вара чӑвашсем кӑтартаҫҫӗ теҫҫӗ унта. И хӗпӗртеҫҫӗ, понимаете, и сире каласшӑн, чтоб эсир кӑтартмалла не только пит, пит пӗлӗш певецсене мухтанмалла, мухтанмалла вӗсемпе. Аванраха, чтоб каждый яла чӑваш ялӗсене Татарстанда, Башкирстанда, Пензенский область, унта сирӗн хӑвӑрӑн ҫыннисене ярса ҫырсирте кӑтартмалла. И каласа кӑтартӑр час-час известные люди чувашисене. И стан чӑвашсем тӑрӑшса пӑхнӑ. Мӗшӗн каланӑ чӑваш, ҫавсене пит пӗлесшӗн. Тавах сире сӗнӳсемшӗн. Ах, Василий Иванович, мӗн тери аван. Сура, сире кӑтартап. И халяк эп ялт калаймарӑм. Мана заводить тусассӑн Ох, кунта каҫченех ларатпӑр виҫҫӗн. Вокруг земного шар темиҫе раз ҫаврӑнӑпӑр, эпир каласа та пӗтерес ҫук. И халь сире поррада чӑвашсене час-часрах чӑваш ялӗсене пыр, пирвайхи пыр пирӗн пата тӗлӗнсе кайӑр. Понимаешь, унта пирӗн Саньялта пулнӑ, Ерагинта пулнӑ камсем те. Паллах, тӗлӗнмелле нумай пулӗ эпир. Ыран пыр мӗне, ой, панан паян пыр мӗне, ах, эп сире кӑтартап, эп мӗн-мӗн илсе карӑм Крыма, ик халь мӗн илсе карӑм. Вот. Тӗлӗнсе каймалли япаласене. Пуйӑс ҫине кайса билет туянас апла пулсан. Ага. Ну, тавах сире, Василий Ҫапла пысӑк тав пирӗн пата хӑнана Вӑхӑт килнӗшӗн. тупса пирӗн пата та килсе тухрӑр. Ҫапла хӑвӑр пултарулӑхпа паллаштартӑр. А, ну, пырса кор пыр пирӗн ялсене. Пирваях пирӗн пата пыр. Тавах хӑнана. Чес, хора мунча хутса парап. Ача пан, кам ман урлӑ иртеҫҫӗ, тӗлӗнсе кайса звонить тӑваҫҫӗ. Ваҫҫа мучи хора мунча хотса хорчӗ. Шорӑнчен намного ырра. Он пирки могу каласа кӑтартма. Чӑн та, пултаруллӑ ҫын таҫта та пултаруллӑ теҫҫӗ. Ман шутпа, шӑпах Василий Иванович. Василий Иванович сирӗн пирки. Ҫапла. Сире.